hamutuk ho Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, abertura formasaun kona-ba enumerasaun ba levantamentu dadus demográfiku no saúde Timor-Leste 2025. Atividade formasaun ne'e realiza iha salaun auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, tersa-feira ne'e. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Elias dos Santos Ferreira hateten, formasaun ida-ne'e kona-ba enumerasaun ba levantamentu dadus demográfiku no saúde iha Timor-Leste tinan 2025. Ho levantamentu nasionál Timor-Leste ne'e, atu fornese dadus ne'ebé konfiavel no kualidade aas kona-ba saúde, populasaun, nutrisaun, jéneru no konsisténsia doméstika, no rezultadu levantamentu ne'e importante tebes ba elaborasaun polítika. Finansas ne'ebé ho esforsu tomak, servisu hamutuk ho Ministériu da Saúde, hahú kedas iha tinan 2024 hala'o preparasaun diskute kuestionáriu ho sira ne'ebé kaer programa liuliu iha Ministériu da Saúde, ho entidades hotu liuliu parseirus dezenvolvimentu, sosiedade sivíl, ho ekipa ICF Makro Internasionál. Ekipa ne'e, iha tinan kotuk finaliza tiha kuestionáriu. Ami iha diskute kala dala haat ka lima, sempre informa ba Exelénsia Ministra. No iha semana tolu liubá, hala'o treinamentu ba tiha hotu. Obrigadu barak mós ba INETL, Ministériu das Finansas, no Ministériu da Saúde, ne'ebé ho esforsu tomak organiza prosesu ne'e tomak, no ohin ita bele mai hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi halo abertura ba treinamentu ne'e. INETL hahú kedas iha tinan 2016, uza ona aparellu KP8, hodi hala'o peskiza ba sensus ne'ebé surat-tahan ita halo ona. Tanba ne'e ohin ita mai hamutuk iha ne'e hodi hala'o abertura ba treinamentu ida-ne'e. Ita hotu hatene katak treinamentu ne'e importante tebes, hodi komprende loos hodi di'ak sobre kuestionáriu ne'ebé sei uza iha peskiza ida-ne'e. Oke. Enkuantu reprezentante UNFPA Timor-Leste, Nafcha Sure sente orgullu bele hola parte iha serimónia abertura ba formasaun peskiza demografia no saúde Timor-Leste 2025. Peskiza ida-ne'e hala'o ba dala tolu ona, depois de Timor-Leste gaña ninia independénsia, ba dala uluk halo iha tinan 2021 to'o tinan 2016. No nia hato'o agradese ba ekipa INETL ne'ebé mak halo esforsu, servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, hala'o preparasaun, diskute kestionáriu ho sira ne'ebé kaer programa. Steering Committee, trainers and enumerators. On behalf of UNFPA, United Nations Population Fund, it's my pleasure to be here with you today at this opening ceremony of training of enumerators for the 2025 Timor-Leste Demographic Health Survey. I would like to thank INETL for allowing me to say a few words on behalf of partners who are supporting the survey. Demographic Health Survey is a very critical survey for Timor-Leste. It provides reliable, high-quality data on population, health, nutrition, gender, and domestic violence. The survey results are vital for evidence-based policy making, for monitoring of progress, for designing programs that truly address the needs of the population. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.